Jest super, okej. No to co, moi Państwo? Modlitwa i niech się dzieje. Mam prośbę, bo jest nas tutaj sporo, żeby tak na spokojnie, toworu, jak mówi moja babcia, nie braknie. Toworu nie braknie. Kibelki gdzie? Chodź kochani, ja Cię zaprowadzę. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Briko Marsze, przypominam sobie, polski człowiek ze szczęścia, Briko i Briko się otwiera. Zapraszam, przypominam, telewizja jest z nami, kurczę, więc tutaj proszę, ładnie się uśmiechać. O transporcie za chwileczkę też dopowiem, jak będziemy znali szczegóły, zaraz Państwu powiem, jak jest transport. Zapraszam z nami w pozytywnym znaczeniu tego słowa, choć nie ma takiej konotacji, którzy chcą z nami kolaborować, to muszą coś dać nam na początek, nie? I to jest właśnie taka cena wyjątkowa. Dziewczyny, tutaj macie już, powiem Państwu tak, to metalowe coś, ta skrzyneczka, czy jak to tam nazwać, ten stojak, to koliduje z poczuciem naszej estetyki, więc ten rzecz z tymi stoczykami nawet nie powinna tutaj stać. Więc bardzo Państwa proszę, żeby się zainteresować stoczykami 13,99, to jest naprawdę, to jest fenomen. Nie mogę